Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Wa qala ta'ala, qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, hadza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Jamaah senamian saq dewek, saq tiang hormati. Syukur kuliq njok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat-nikmat saq Allah paicayang, karuniang, beng kuliq njok tiang pelungguh senamian. Dait endah salawat, beke endah salam, kuliq njok Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semangkinan niki tiang esampeang sopoq judul, yakni jelo pembangkitan dait kelompok-kelompok manusie eraq waktun tebangkitang. Tesebut leq dalem kitab deriki, yakni bab keselaen oleq kitab Daqaiqul Akhbar, bahwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Neneq tiang pelungguh senamian, berfirman kuliq ojok malaikat Israfil, "Eh, malaikat Israfil, ane nganjeng kemuq tiup pekeq terompet sangkakale dengan tiupan saq epetures roh-roh saq wah mate nu." Make tetiuplah sangkakale nike isiq malaikat Israfil. Muq beruni endah malaikat Israfil alaihissalam, "Eh, roh-roh saq wah sugun oleq awak, awak saq wah ancur lebur, tolang-tolang saq wah lepuh, wah keropos, awak-awak saq baas embeng busuk, tolang-tolang, otot-otot saq terputus, saq terpotong, saq peleng, kulit ataupun lindung-lindung saq wah tercabik-cabik, wah robek, bulu saq wah rontok, ane tures keq kamu selapuq, muq ni perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Make tureslah selapuq roh makhluk-makhluk Allah selapuq sesuai dengan perintah Allah. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Fa idza hum qiyamun yanzurun." Make en selung-elung selapuq neq roh senu en nganjeng tures muq en ngantih. Napi en nantih? Yakni keputusan oleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliq ojok amal pegawean waktu irup leq dunie. Setelahan tebangkitang, tepetures oleq tiupan sangkakale saq ketelun, yakni roh-roh tame kuliq ojok jasad-jasad mesaq, make selapuq roh-roh nike muq gitaq, boye, serioq langit wah mulain solah bergelombang, dait gumi wah tesalin. Muq boyen endah onte-onte binatang saq terlantar, sempi kao maupun binatang dait hewan saq liar tekumpul, berkumpul oleq taoq nike. Muq segare jari bergelombang, berombak, muq embok-embok endah bih tekumpulang. Selain nike, malaikat Zabaniyah tedatengin leq taoq nike, jelo teperaqan. Mizan atau siq dengan timbang amal nike wah tepasang, serte surge wah mulai rapet. Ie besen leq dalem kitab niki. Muq leq jelo nike selapuq jiwe, selapuq manusie, en buye, en dait, en gitaq, selapuq amalan saq solah, beke amalan saq lengeq waktun irup leq dunie. Ie taoq teitung amal embe saq solah, amal-amal embe saq lengeq. Muq beruni dengan saq lengeq-lengeq pegawean. Qalu ya wailana man ba'atsana min marqadina. Ape unin beruni? Aduh, celaken teni. Susah teni, lacur teni. Sai jaq petures te? Selapuq teni oleq penindoq te, oleq taoq saq tindoq, saq bagus penindoq te. Laguq dengan saq mukmin jaq bejawab, "Hadza ma wa'adar Rahman wa shadaqal mursalun." Oh, eni saq wah tejanjiang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sanget siq muraq, bekeq tetu-tetun ape saq tesampeang isiq rasul-rasul nie, yakni rasul-rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nemen wah sugun selapuq makhluk oleq kubur leq dalem keadaan belondan, telanjang, ndeq bekelambi beselane. Waktun tesugulang nike. Suatu ketika, Baginda Rasul Nabi tiang pelungguh senamian Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun teketuan siq sopoq sahabat mengenai salaq sopoq ayat saq tebangkitang manusie secare berkelompok. Napi firman Allah nike saq mun ketuanang siq sahabat nike? "Yauma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja." Yakni jelo leq waktu nu tetiup sangkakala, nemen wah tetiup sangkakala, muq kamu selapuq dateng secare berkelompok. Muq ie ketuanan siq sahabat nike. Muq merenengen wah aiq penenteng Baginda Rasul saq dengah pengenuanan nike. Muq bejawab Baginda Rasul, "Ape saq muq ketuanang eni adalah hal saq sanget agung, wahai sahabatku. Karne lemaq leq jelo kiamat, bekelompok-kelompok umatku tegiring oleq to padang mahsyar, muq tebagi jari 12 kelompok," basen deriki. Saq pertamen, umat kenun tekumpulang maraq ruen monyet. Nah, nie manusie saq girang fitnah batur. Firman Allah, "Wal fitnatu asyaddu minal qatl." Karne fitnah nun lebih beleq dosen, lebih kejam oleq mateq dengan. Saq keduen, manusie tekumpulang maraq ruen bawi saq araq oleq to tengaq gawah. Nie adalah manusie saq girang kaken barang haram. Allah berfirman, "Samma'una lil kadzibi akkaluna lis suht." Selapuq senuqen, yakni dengan-dengan saq demen dengah berite-berite, informasi-informasi saq bedayaq, muq endah girangen kaken-kakenan haram. Mauq maling, mauq tebeng isiq dengan saq ndeq reda, ndeq suke. Niki termasuk makanan haram, termasuk makanan riba juga termasuk makanan haram. Saq ketelun, eraq manusia endah tekumpulang dalam keadaan buta. Yakni manusia saq girang langgarang hukum agama muq ndeqn adil beng keputusan di dalam memutuskan sopoq hukum. Allah berfirman, "Wa idza hakamtum bainan nas." Muq apabila ne kamu selapuq ne putusang hukum leq antara manusia, "an tahkumu bil adl." Maka adeq putusang hukum menu secara adil. Yakni wad'u syai'in ila mahalli. Adeq te pas kiri kanan keberat, adeq tempati taoqi koloq sesuatu nike oleq taoqn. "Innallaha ni'imma ya'idzukum bih." Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala beng pengajahan saq solah-solahan kulit ojok kamu. "Innallaha kana sami'an basira." Karena sesungguhnya Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike sangat isiq bedengah, maha mendengahan, beke endah maha melihat, sangat isiq taon napi saq muq teucap, beke napi saq muq tekaryang, kerjaang, gawe siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq keempat, saq tekumpulang eraq, yakni manusia dalam keadaan ndeqn tao ngeraos, beke endah ndeqn tao bedengah, yakni dengan saq sombong-sombongang ediqn, muq pamer-pamer amal pegawean. Allah berfirman, "Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura." Tetu-tetun Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat siq ndeq suke, ndeq demen kulit nyodok dengan-dengan saq sombong, beke endah dengan saq pamer-pamerang diriq. Saq kelime, yakni ente kumpulang manusia lemaq leq jelo saq tebangkitang nun dalam keadaan biwih ngalir sugun daraq serte elaqan muq kakoq diq. Nah, sai nike, yakni manusia saq jari ulama saq ucapan berbeda kance pegawean. Ndeqn sesuai pegawean beke ape saq wan sampeang, ape saq wan ucap. Allah berfirman, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum?" Muq kembeq kamu perintah suruq dengan lain egawe saq solah, saq bagus, saq baik, sementare kamu mesaq lupaq ojok pegawean senuq, ndeq egawe, ndeq sesuai dengan pegawean. Ha, niki firman Allah. Saq keenem, dengan nuq tekumpulang awaken maraq dengan wah tesedut. Nah, ie tures maraq ruan dengan saq wah tesedut, awak gosong, kotong, geseng. Ha, niki adalah dengan saq girang besaksi bedayaq. Saq selanjut kepitu, dengan saq tekumpulang leq dalem keadaan lampak naen araq to leq telakar, muq tetali oleh ubun-ubun. Beke endah embun sanget siq embeng, sanget siq embas. Lebih-lebih isiq embun bangkeh. Ya, base deriki. Make dengan senuq adalah dengan saq turuti hawa napsun, muq keenakan seneng leq dalem gaweq sesuatu saq haram, saq telarang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah, "أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة." Selapuq nenu saq baruq nu adalah dengan saq belin irup leq dunie ni, muq-muq dagang irup saq leq akhirat. Saq kebalu, manusie nu ente kumpulang eraq leq dalem keadaan maraq dengan mabuk, yakni nu goyang-goyang ente lampaq ojok kiri, ojok kanan, make dengan senin adalah dengan saq balaq hak Allah. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم. Eh, dengan-dengan saq beriman, sanguq, pesanguq diriq oleq kebaikan-kebaikan, kesolahan-kesolahan saq uwah kamu gaweq. Saq kesiwaqan, yakni dengan saq tekumpulang engkedu selene saq tepiaq oleq tembage. Muq tepeselanaq selene besi saq tepiaq oleq tembage. Sai saq tebangkitang maraq nike, yakni dengan saq ndeq jauhi, ndeq hindari diriq oleq begibah, yakni bicaraang raos kejelekan-kejelekan dengan lain. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا." Muq dendeq ke kamu boyaq-boyaq kesalaqan dengan lain, bekiq dendeq ke sebagian oleq kamu gunjing, raos sebagian saq lain. Ya, niki firman Allah. Muq selanjut saq ke-10, saq tekumpulang eraq adalah dengan saq elaq sugun oleq bawaq ndeq langan biwih, meleleh elaqan oleq bawaq biwih tepung, suq ie langan sugun elaqan. Niki adalah dengan saq demen mengadu domba, saq jari provokator. Saq ke-11 basen kitab niki adalah dengan saq tekumpulang leq dalem keadaan mabuk malik, yakni keteteran ndeq iniq normal teng nganjeng, selalun oleng ka ojok kiri ojok kanan. Yakni dengan saq muq raos masalah dunie leq dalem masjid. Karena sesungguhn Allah berfirman, "وأن المساجد لله." Karena masjid nu adalah milik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ndeq ie taoq tekedu masalah dunie, laguq harus tekedu leq masalah-masalah ukhrawi. Muq saq ke-12, yakni dengan saq tekumpulang maraq ruen bawi. Muq dengan senin adalah dengan saq girang kakenan ribe. Allah berfirman, "لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة." Muq dendeq kamu selapuq kaken kakenan ribe secare berlipat-lipat ganda. Ya, firman Allah di dalam Quranul Karim. Nah, niki 12 saq tesebut, ie etures eraq setelah tiupan sangkakala saq ketelun. Laguq malik naraq tesebut leq dalem kitab deriki, leq dalem hadis lain, ie base niki, araq oleq Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun besabda, "Waktun dateng eraq leq jelo kiamat, leq jelo saq sanget menderite payah, muq penoq isiq penyeselan teraq, Allah ekumpulang umat ke oleq kubur jari 12 macem, base niki malik. Saq pertame etebangkitang oleq kubur, ime naen ndeq naraq, atau ndeq bedoe ime nae. Ie tures. Muq araq suare oleq sisin Deside Allah, "Nie senun adalah dengan saq girang sakitin tetanggan, kerabat, kadang jari batur." Make maten ndeq bertaubat, sehingge ie jari balasan kuliqne jok nie. Dait en tetulakang tu ojok nerake. Allah berfirman, "Wal jari dzil qurba, wal jaril junub, was sahibi bil jamb." Yakni tetangge saq rapet, saq jaoq, bekeq sahabat-sahabat karib. Ie saq ndeq tebau sakiti. Sakiti angen. Saq keduen, dengan saq tebangkitang leq kubur maraq ruen pemuaq binatang, maraq ruen bawi. Ya, base niki dateng suare oleq sisi Ar-Rahman. Nie nin adalah dengan saq girang laleang sembahyang, muq maten ndeq betaubat, make balasan endah api nerake. Allah berfirman, "Fawailul lil musallin, alladzina hum an shalatihim sahun." Celaken kulit dengan saq girang sembahyang, laguq sembahyangne nuq muq laleang leq dalem sembahyang. Saq ketelun, dengan saq tebangkitang leq dalem kubur eraq tian maraq gunung kebuliqn. Muq isin ulah bekeq kalajengking. Muq potongan maraq keledai. Make dateng suare leq sisin Deside Allah, "Ni adalah dengan saq ndeq mele girang bezekat, muq maten ndeq betobat, muq balasan adalah nerake." Allah berfirman, "Walladzina yaknizuna dzahab wal fiddah wa la yunfiqunaha fi sabilillah, fabasysyirhum bi'adzabin alim, yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam." Walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddah. Dengan-dengan saq simpen emas, bekeq simpen peraqn. Wala yunfiqunaha, dait ndeqn infaq, ndeqn sedekah. Fi sabilillah, kuliqn ojok jalan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fabasysyirhum bi'adzabin alim. Make kuliqn ojok dengan senun emau azab saq sanget pedih. Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam. Make en tepiaq oleq emas bekeq peraq nun saq sanget panas leq atas api nerake Jahannam. Selanjut Allah en piaq emas bekeq peraq senu en jari papan ataupun setrika api nerake. Allah berfirman leq dalem ayat saq lain, "Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, hadza ma kanaztum li anfusikum, fadzuqu ma kuntum taknizun." Fatukwa biha jibahuhum, make en setrika kening-kening selapuq dengan-dengan saq baruq, saq ndeq girang bezekat baruq, bekeq endah wa junubuhum, lambung-lambung, isin tianen, wa zuhuruhum, dait endah bungkak awaken. Hadza ma kanaztum. Isiq papan ataupun setrikah saq baruq tepiaq uleq emas perak saq mun simpen, mu ie tepiaq isiq jari setrikah leq api nerake. Li anfusikum, ni harten benden kamu saq mu simpen. Fadzuqu ma kuntum taknizun. Muq nane rasaq ape saq wah kamu simpen enuq. Nah, selanjut nomor 4, yakni dengan saq tebangkitang leq dalem kubur. Saq keempat, dengan saq tebangkitang eraq, yakni engalir, engelek darah oleq biwih. Bekeq endah ensugun baduk. Bekeq leq biwih ensugun api saq sanget panas. Muq araq suare leq sisin Deside Allah, ni adalah dengan saq girang bedayaq leq dalem jual beli, leq dalem bedagang, ndeq jujur, muq mate ndeq betobat, muq nerake entaoq. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Innalladzina yasytaruna bi'ahdillah wa aimanihim tsamanan qalila." Tetu-tetu dengan saq tukah janjin isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq sumpah-sumpah nie, muq nie senuq isiq harge saq sanget sekediq. Maksud yakni ndeq sesuai barang saq unin becerite bekeq isin barang. Sangkaq silaq adeq te jujur sesuai saq tecontohang siq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq dalem berniaga selalu jujur. Adeq saq mauq barokah. Saq kelime, dengan saq tebangkitang eraq embun lebih baas, lebih embeng oleq bangkih. Make araq suare nidaq, suare leq sisin Deside Allah, ni adalah dengan saq girang simpen kemaksiatan, mun sebut kemaksiatan oleq manusie, muq ndeq takut kuleq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq mate ndeq bertaubat, muq taoq api nerake. Allah berfirman, "Yastakhfuna minan nas, wa la yastakhfuna minallah." Manusie-manusie saq nyebo gaweq perbuatan dose nu leq hadapan manusie tenyebo, laguq ndeq naraq enten takut kuleq ojok Allah. Saq keenem, dengan saq tebangkitang oleq kubur dalem keadaan leq dalem posisin belongen peleng. Posisin belongen peleng setenge. Ndeq besopoq belong. Make terdengar suare nida ataupun seruan oleq Ar-Rahman. Ni dengan saq besaksi palsu bekeq girang bedayaq. Muq ndeq betaubat waktu mate, muq nerake entaoq. Allah berfirman, "Walladzina la yasyhadunaz zur." Dengan-dengan saq ndeq saksiang secare baik, secare benar, bekeq endah muq nebeng kesaksian-kesaksian palsu. Saq kepituq, ne tebangkitang eraq, yakni ndeq bedoe elaq, bekeq endah biwih ngelek-ngelek kediq ndaraq bekeq nat. Make dateng suare leq sisin Deside Allah, ni dengan saq girang cegah kesaksian-kesaksian saq solah, saq kenaq, saq benar. Girang balaq-balaq dengan besaksi solah, girang suruq-suruq dengan besaksi saq salaq. Make dengan ni mate ndeq bertobat, bekeq endah nerake entaoq. Allah berfirman, "Wa la taktumus syahadah, wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuh." Muq dendeq kamu selapuq sebut-sebut penyaksian ataupun saq sebenar-benar oleq ape saq wah terjadi, dait sesei nyebut, make tetu-tetu nie adalah dengan saq berate beleq dosen, leq ate angen berdose. Saq kebaluq, yakni dengan saq tebangkitang sambil penunduk otak. Nemen otak nunduk, naen leq atas. Serte leq kemaluan senuq. Baik nine ataupun mame eng ngelek aiq nat saq ndeq entas-tas ngelek terus nat nike. Nah, niki terdengar nida ataupun seruan leq sisin Deside Allah, ni dengan saq girang bezine gawe leq dunie, muq mate ndeq bertaubat, muq nerake jari balasan. Allah berfirman, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." Dendeq-deq bae kamu selapuq dekati zina senuq. Karena zina senuq adalah termasuk pegawean saq keji, saq lengeq. Beke endah langan saq lengeq, saq buruk, saq hine, saq ndeq teridhoang siq Deside Allah. Muq saq kesiwaqn, en tekumpulang eraq manusie leq dalem keadaan muen geseng, muq warnen bireng leceng, maten melong, tian penoq isiq api nerake. Tedengah suare nida, suare oleq sisin Deside Allah, nie senuq dengan saq kaken kakenan anak yatim, beke endah zalim, muq mate ndeq bertobat, muq api nerake jari balasan. Allah berfirman, "إن الذين يأكلون أموال اليتامى." Karena tetu-tetu dengan saq kaken harten anak yatim, ظلما secare zalim, إنما يأكلون في بطونهم نارا. Karena nie tetu-tetun kenyeken kaken api leq dalem tian. وسيصلونها سعيرا. Make nie selapuq senuq enteme ojok to dalem api nerake saq nyangken kenyeken nyale sanget siq mereng nyalen. Ye base niki. Saq ke-10, tebangkitang eraq oleq kubur, yakni dengan saq sakit lepra beke kuste. Muq niki adalah sesuai dengan nida seruan oleh Allah bahwa dengan nike adalah dengan saq durhake kulin ojok dengan toaq. Muq mate ndeq bertaubat, muq nerake en tipaq. Allah berfirman, "واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا." Muq sembah ke gamaq Neneq, muq dendeq sekutuang Neneq kance apapun, dait endah adeq berbuat baik, gaweq solah kulin ojok due dengan toaq. Saq ke-11, yakni dengan saq tebangkitang leq dalem keadaan bute mate aten. Gigin maraq gigin tanduk sampi. Bulu maten sanget siq belu sampe awak. Muq elaqn en menjulur, en sugun sampe tanaq lin elaq sugun. Tian mujuk ojok julu maraq reng gunung. Muq endah sugulang tian ni siq kotoran-kotoran. Maka terdengar nida atau perseruan leq sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni adalah dengan saq girang minum minuman, dengan saq girang inem inuman saq beralkohol, saq girang nginem minuman saq memabukkan, girang makan makanan saq memabukkan. Muq ni matin ndeq bertaubat, muq api nerake jari balasan. Allah berfirman, "يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان." يا أيها الذين آمنوا, eh dengan-dengan saq beriman, إنما الخمر والميسر, tetu-tetun minuman saq memabuqang senuqn, bait endah saq bejudi, wal ansab, dengan saq girang piaq berhala, sembah berhala, wal azlam, beke endah dengan saq undi-undi nasib, baik isiq panaq maupun saq lain-lain. Rijsum min amalis syaitan. Nike adalah pegawean saq keji, tergolong pegawean setan. Saq ke-12, saq terakhir, dengan saq tebangkitang eraq oleq dalem kubur setelah tiupan sangkakala saq terakhir, saq ketelun, en tebangkitang muen maraq muen malem Lailatul Qadar, base niki maraq muen saq cerah, saq cerah maraq malem tanggal 14, 15. Make nie senin liwat oleq sirat ataupun jembatan, tete siratal mustaqim, maraq kilat, make terdengarlah suare ataupun nida oleq sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dengan saq girang beramal soleh, hindarin ataupun ndeq gaweq-gaweq pegawean saq maksiat, muq jagaq sembahyang lime waktun, muq matin dalem keadaan tobat, muq balasan kuliq jok dengan senun adalah syurga, maghfirah, keridhaan, rahmat dan nikmat oleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena keridaan nie endah kulin ojok Allah, maka Allah pun riden kulin ojok dengan saq nike. Allah berfirman, "Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Tetu-tetun dengan saq beruni aku adalah Neneqn, muq istiqomahan endah tetep pendirian ndeq berubah-rubah. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Maka en turun kuliq jok dengan senuq malaikat-malaikat. Alla takhafu wa la tahzanun. Muq dendeq ekeq kamu merasa takut, beke dendeq ekeq kamu merasa sedih. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Serta muq bersenang-senang, bersukacita ke kamu, karena kamu senuqn emauq syurga saq tejanjiang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliq ojok kamu. Nah, niki pembahasan kitab Daqaiqul Akhbar bab keselaen mengenai saq membahas niki tiupan ketelun oleq sangkakala beke golongan-golongan saq tepertures eraq leq jelo kiamat. Musilaq mudahan saq bau tingkatang iman di takwa ente kuliq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan napi saq mutang sampeang niki bermanfaat. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.